room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Rumba, imebubera ya rumba. Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapangala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Imebubera the really rumba nostalgia. Nege ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsai sano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsai komi, chamarwoba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia imebubera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Enyagitari ya World Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis. Boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito karo montachi obisi ito to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kuruka conventional medicine to tumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Chinsai kominenu su gwikensayemo ya maragoba kere Jumapili nichinga kichumurubilio Wemisa Jumapili na Joseph Mokogoti. Asireteri ya tata elio mwana alio moyo mutakatifu. Amina. Tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumusifu Yesu Kristo. Umwanchwa umurigerelia ngokwarigania asomorobero Wemisa Jumapili. Gaigana otokonyora amaigerio igoro ye pipiria. Gaigana otokonyora chisara chicho cha Katoliki alese twebire twonyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo murobiro. Osoma kwebanjiri amatera aliyugusaba naboiga bateri korwe chikwaya ao abo bago korentera amatera atana amatingu yemisa.
tariki na nche mokokoti Joseph kila Jumapili chisa 10:30 mpaka nsa ya moya maragoba tomocha twari tariki kila Jumapili eliubwegokie ime ya Ndizi TV. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Maisini abona sengo report tu. Akamiga sana. Agakomiga. Engenjamiga neye. Bono aria na jete nkai gwekorogo kyokurika abantu ki driver. Njira ariko bako interview. Na recommend abantu baliko. Bono kero mogeni oya jabona maisini ya sengo report tu. Aganza kondora bobe. Egashiri yogo kurika abantu. Gokora interview. Na kuru office kwa na ba andiko organize kuru HR ba andiko organize human resource bono ekerangura ngabadenje nyimbo shida you continue bono abantu bali be kinyorokeri ba community area aba Somali that is na abantu bamanyete right yabo sana. Waichanire kurario gukwa komongina Agnes Kemumachweya yosira chitariki 30 umutinyo 5 na kabere omwaka oyoiga nigare musubati unyagusira Daniel Machoka hamwe na nyagusira Asnat Machoka nigaro mongina o Elda Yobes Chweya kurwa se kanisa ya Kenyoro ACDA nigare mamo mwabo Dr. Bob Chweya kurwa Nyamira, Mr. Laban Chweya kurwa Nairobi amona Dr. Ruth Chweya kurwa Kisii University nigare ngina biara Emma Nkuba kurwa Gusii mwalimu sako amona Brenda Chweya kurwa Nairobi nigare ngina koro Regan, Dylan, Emmanuel na Liana nigare muswatu mwabo nyagusira Steven Misati, Teresa Munari, Jeremia Omwenga, nyagusira Jane Aboko, Mary Motari, Janet Machogu, Rebecca Kwamboka, Joyce Onsoti amona Joseph Machoka nigare korera ya Daniel Yaminga kurwa Musisa Primal, Josephine Yaminga kurwa Masimba Primal amona Florence Nyariki kurwa Molo nigare kamati ya Jonathan Matoke Chweya, nyagusira Jane Matoke, nyagusira Richard Mochama Chweya, Jennifer Mochama, Alfred Matoya Chweya, Esther Matoya, Rudia, Grace, Mata, Joyce, Alice, nyagusira Turufosa amona Florence nigare ngina moke Honorable Dr. Laban Chweya, Cyprian Yombati kurwa UASU, George Matara kurwa Kisii University, Lilian Eli Kikegoya kurwa Mall Logistics, Frida kurwa USA, Maureen kurwa Australia, Laban Mochama, Varali, Bevelyn, June, Lona Kerubo, Job Chweya, Laban Mocha, nyagusira Laban Kumba, The Morris, Omwengas, Abokos, Motaris, Machogus, Onsatis amo nabande ugusangiriria ni gukura beli tukoria Jumanne chitariki 10 omotinyo 10 omwaka oyoiga asenka yabo ya amaiga umuberoye ni gurarusiwe asenkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital chitariki 12 omotinyo 10 omwaka oyoiga ugusabirwa noko ni gwakwaye
ngokurabe litukolia ijuma chitariki 13 umutinyeyo 10 omwaka oyo ase enka yekenyoro kiabo kia maiga kigotoka location ya Kegati ebunge ya Nyaribari chache eme ye county ya Kisii. Amate amona basani nigo bagendete komerana kera lituko imara daima ime ye county ya Nairobi ase kenyoro kiabo kia maiga kigotoka bubaracho ase baboririe okobasira kwao asamasabo koraba okwengenjo. Una egetaseni kia Ndizi TV nigo twatumire engora yaito. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho morigereria ne chinsa chindego senege egikakende twikire agusto 10 na sembeo ase egikake mutimo komoke oitwanyorire abigo twanyore tukunywa mwancho morigere mnana kumanya bwatanganga ritukoria rero ntochukotwara abageni ase studio yito bago chugoto yabo semia na gotumanya mono igoro yobo cheni wose bwa afya yito ase emebere yito na monyerenga ekero bwata afyengia obuno bonda obonene sana butakwera ibo mwancho morigereria ngo kumanya ngabona twasoira sense mediende ase togo chigo kwanira igoro yobo cheni wose ase health yito una abwatangani kegima umaitebo igonga editukori yito lya Wednesday nigo togo chigotwara togo chitwatwara amangana yechisemi lakini kolende editukori lero nigo tutetukora ligereria amangana ya afya yito mwancho muri goto basegosuka konye ko bwate ingane ndego seibolirinde lyonsi tema otome ase SM yao kosase omutanda oito ase Ndizi TV news akere ochikoligereria ase screen yao enamba nere ase screen yao eyoranya gotumera SMS eryo tumanye angai gose otobwateretenga wasoira ase SM yobo chen gose ase SM ya afya ntete tosomiwe ase eryobo erimo titete onde wensi atigare maiga ni igo tuma ase SM ya ujumbe ya ase SM ya Facebook asogotanyora abuna Ndizi TV news digital na boigo ogoika SM ya YouTube tutomere ujumbe yao ase nsemo ya YouTube wabo sogotanyora mna Ndizi TV news igo mwancho morigeria ndo sia soberete temago tuma ujumbe yao erio onyare koto ikira usitonyare konyora ujumbe yawa senchira ayabene kotagenda tambe mwancho morigeria sengencho yebiro ase studio kaiga nimbwate abageni abayakikima batutareire korwa ase clinic sase enyagitari yokorwaria amaroire gwetera ase enjira yekenyeji eyekoroko nga Everhealthy Dynamic Herbal igo mwancho morigeria tigango toikaranse toike kegima eri banya gotumanya ritangani kegima tigambairi baga banya gotutebera bumbarabi tobamanya na tokonyara waka embaka ase gosego semania ase enjira ayobwamo karibu abangeni. Asante sana. Karibu kegima eiwenka aya tutibona marieta ngai mwarwa gocha asa marieta ankoroko Gladys Ondieki aseito onsune kagaiga nonaru na manyagocha gaiga nande asante nimbato mogoko na inche igonkorokwa nora umweri kugisima nkangesima na inche no mokoreri we clinic kia Everhealthy Multidynamic International ninde no mogoko kobana ino ritukoria rero erinde ritosemani igoya makito wendete komenya na kito wendete kulinda chiafya chito. Okay mwancho murigeria igo abona babagento bwate korase enyagitari ya Everhealthy Multidynamic eyo gotoka asomochi obosongo nigomba bwata mange bagochi gotomanya ingakiba obokorera bwabo bore nigo ngochiko bari bagari abene edibanyale gototebya kengima omwancho murigeria igo muno oyatumanyana nere Gladys tianga atwerere igoro ya Multidynamic gose Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic. Asante. Everhealthy Multidynamic Clinic eyene company ekoru ense ya boindi ya chagete 1993 igo gukorigereria ine miaka nge osirini na sita eyene company ekorwa mariogo ye kiasili ye keindi
tokonyaruka Ayurveda. Ayurveda ne system abaindi bagutumika kwirwari na marioga yabo no kare habo nare igurake kubwa habo area kawaida ekiagera na ethiri na World Health Organization na ethiri na General Manufacturing Practices na ande bado na ethiri na International Standards Organization ISO na ande Kenya gaiga bado na ethiri na Pharmacy Board Food and Poisons Board pole igobono no nyatwara na bogotwaro boremu kiagera na ethiri chinse chi sector chichonsi igona bonete gutumika na mwanya bantu. Okay. Asensemo yao ngai moberete itunyale kumanya umwanche umorigereria tumaye gusika guchimotu. Igo toberete igo togutoka Bosongo amagacha Family Bank second floor room number 07A. Abu no enyagitari ya itere ga Bosongo enyagitari ye go deal na marioga itwate birara Ayurveda. Erieta Ayurveda erieta limineti asege songo mbeke buya ni knowledge of life na kyo muntu gwendrete komenya abantu bagundwire siri ya Ayurveda bamenye to buya bwaye byemono. Okay, mwancho muri igobuna kwa igwerere kurwa ase abanyagitari kurwa ase nsemo ya Everhealth eyo na Everhealth Dynamic Herbal Clinic eyo bono batutinganike kotoka ase omochi Obosongo igo konyora chingaki tuborerie turikire SMS nya gutubori goso tubori bori rinde oranyari kugania bakumanye ase egekika ndete tukemotwe abungo chiko baboria mmaro ireki mukurwari goseninki moko bwenia ase enyagitari ya Everhealth Dynamic Herbal Clinic. Kwanza yanchake na goteba buna amarioga aya usechi product echi echirara kabere nchiro chio kozuia amarwaire ao nichio ko boost immunity yao yomubere alafu bono bari baikire kurwara bono na butoko amariogo kubwati no burwaire bori babwate igabone to bwate yogo konyo muntu rwarite arthritis yogo konyo muntu rwarite ulcers yogo konyo muntu rwarite prostatitis no burwaire bwabagaka to bwate abokurwari abantu babutire batari konyora abana ngo batorerio ngo banyora abana ebo mugaka ebo mongina ntobwate no immunity booster y'abantu babwate HIV AIDS ntobwate yokurwari ebinyambiribiri asege songe tokoroka hemorrhoids obokongu bwa maiso bonde bwensi ntobwate ryogo yae ebe cataracts ebe no gutarora bia bonde bwensi no kweyagi allergy ntobwate obokongu bwate guno mutu gatiga iga ntobwate ryogo yae stroke stroke no burwaire bori bwako muntu ogunse omuno ogende nsemo okubimba amaguru abantu bande bakora bimbe saurie gal kidney chikere chibwato bokongu ntobwate eryogo eryo ntobwate eryogo ryo kurwari problem ye gall bladder kerechi wato bokongo muntu bimbenda oba buno riore morito ko batore alafu uric ye ko vera samagoro yo muntu chaka ko bimba mono se chinengo ko twara tore ryogo riko genda ryanyu amachari eshida yo mogongo eshida ya maino byonsi ntobwate ryogo ryabo nabana bari banyurira gutara gutwara toreri yogo bari banyorira gutara bari batari koiwe sukuru gutwara tori na bari bagwitira amachi bore wetani imyaka yabo gutwara toreri yogo alafu cancer ngo ntobwateri yogo ryabo ya type chionsi ebono. Okay, omwancho murigereria iko kwigwiriria ejo negatia marwira alimoko bwene gose nara yonsi na mange
amaroire na mange no dementia totebe to address ange 90% yobokongu bori abantu bagutwara noko rwaro meme rwaba bunandori konyara gukwana rokonyora magandi rukulitoa rwaritoa ndubwate ryogo ryabo ryoro meme alafu asthma ege kororo gitari kwera ss egoita ni gente que wocha kia bimba se bigotiesa orio montata bwati echumbi totebe atabwati gusakara rire chumbi nyinge echumbi kiritari goisa no mubiri konyo thyroid gland gotwarere problem gotwara toreri ogerio okay tukwira na sensemo yao nora nchira kimoko enano oboweni obo naki nchira kimoko achinja chintetara moko bago sena mariogo yo mete nabo mokoro sia mariogo yo chintetere ose ngomana mori ngokora more nonye ni chimashini mokurari gose nakimu teringo mo anjo muri gere ngaki nakimo boko bakwene kinga akere bahachirase enyagitari ino ba ngaki moko barigereria mwama kumanyanga mariogo kimoko ba biyamono asenya gitari eri ito gusembeke bya amariyo gutugutwara ayare in form of capsules or say tablets ntobwate juices or say syrup arafu nande ntobwate oils amonechi drops amariyo gaya ayabona nabo natebire boiga amariyo gaya na rutubwate ibo kwambuli buna nchera kitogutumika kurwaria abantu abagaitu ntobwate chi machine shigo pima machine ere tobwate bakora full body screening ase machine na botokonyara kumanya ngambo komukyo mubero bonyorire erinde ebyo twako guidance na kyo gwenerete komanya nande anene twako na mariogo erinde ebyo onyare konyoro bokonyi ekere omorira achire ase enyagitari ya Everhealthy Multidynamic ninki ingento kikiri agotangana goikera ase nchira yabwango mubwate emergency godi muna emergency cases okay arange mamo arange kiro montago cha korigi obusaidisi bwa herbal omuntu yakoba no muntu otarire ochandekire orwarire otemire pako igure oikire omoiso bono oibono nero gocha ocha gotorigi in most cases etoko hando abantu bari batarire batemire paka bono baikire omoiso igo bono arange ntori konyora emergency etoko nyoro omuntu ori otarire otemire bono ororire nintu toko chako momo saado ebu moiso aganyero goku osokoba abuna bwa bantu toko hando omete nabo emergency nabo oseme basukana nabo ani emergency nabo monta korwara ora tare chinya gitari lakini ege katebe na tukori ale ro jumatano monto boka ai bwete bobe mono yani amenyoki wasinya gitari ye no nkonyora mona bari mbanga bonabo nkonyora tore lakini abange mono bari tokonyora mbari batemiro bokonyi kerase twaba nintu tokoba solution yabo yo moiso okay ekere amarere nabo bachira senya gitari nakimoko yokonye asenchiriri yabwangu asa mario gayu my colleague teba ndobate chisira chisira tobate chikoba juice ntobwate ryoko kanya riberera nyeriberera rire igoro sana ntobwate riri ko mukanya ntobwata maguta togwako muntu inyene ne chimasos chiae gusama ugare bwate uchungu toko mwaka opoa twamanya konyara ko mu attend alafu bunondo cheka igese studio nimbwate kahawa eye egotumeka nonye no muntu bwate sukari diabetes ogo cha chinguru cha moerera na botoko mweka haweye ditwa mwekaransinse twamoa oira nainse ya onyu chinguru cha irana ya balance sukari yae okay no bwate kubeta gochi sindani ya Ayurveda system ya baindi bagutumeka elo oseseri ekoroko naturopathy. Naturopathy ne system omonto akobwena
naturally. Inye totebe no muntu obwate tumor. Tumor ni growth. Nye ko obwate growth totebe. Ase nyagitari ya kawaida oko saingine oko tebi womanu egereru usigu. Lakini ntwekero ogo cha sitore etogo koeri ogo geterie tumor kwanyu. Ekere kwanyure egoita chi cell ebini biribi kogere tumor yakina. Bone ryogerie kero konywe kogenda rikogenda riaita ebi endageri yue korageri chisel ekorageri tumeri eko ebono yaita ebinyinyi biri byagose endagera byako ekere byakure etumeri yaera na kitogo tebera buna Ayurveda ego chakera asobo kongo wao bore cause togo tebe root cause inki kiare tobo kongo ekenyinyi nkera ke korageri gugyakina kya betiuma igo kanywe ryogeri kenyinye kikego sindagera geku. Okay, Madam Nora, bono oyiraba mwanyoriro umorwaire okira asenya gitari gino orero utari gokwana tari gukunura monu na arwarite na ndi bono ochire kaigwete bo mono gose emergency achire asinjira ya bwango ndi munyale kumokonya na kimoko konyo morire buno tari kukunura monu wanyu no na macha gose no ne syrup gose no amino no ne chindetele chimwatebe na kimoko mokonya ikera kolengana na agotenga ta muri kwana na gose sindani chine kimoko mokonya ono lendo murwaire oyo tari kunyara gukore bide okay intoga nityo murwaire at least yanyu yogo ono in a situation where umurwaire tari kunyara gukunuro munu se go nyara gutumeka maryoga ito ngagirete ngana bera ba konwa kike kugarantoga niti atumeka maryoga erinda bwene although we have drops ejitora nyare komwa maite drop ero nabo kunyara kunyebetera ligocha somo bomuntu erinde nyare ko baba konyara obokonyi o mwancho morige na kweigwereire ni gotore ase ensemo itogo sema nigoro ya afya yeito na abanyagitari korwa asensemo ya Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic nibyo gotoka ya asomo chobo songo na kweigwereire nigo bagane togoto semya gwase gotomanya inkikeri bakorwaria nga nararia ari nga kyokwa endororo kwa obo wenya ase enseme yo mwancho morige ntuchikorigeria mange korende gendera gotuma SMS yao ase nambere ase screen yao eriyo bo igotumanye ingaki gose o twari bori ari nderionsi obwate ko usekana nenyagitari yega gose munanchira ki oranyare konyora obo wenya koro ase enyagitari ya Multidynamic yoko kunera Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic yabo igo mwancho morigeria munaba kweresire inkikeri bakorwaria na kibakoru obo wenya bwabo igwete nigo bakuru amali yogo ayu akurase ekenyeji taribo ekenyeji kuru ase ense area ya India ayubo igo agoche agokonya ase obugwenya abore obwango mwanchu murigeria togo so sense area ya Facebook gendera gotuma ochumbe yao eri onyare gotoikera ase enchera engia onyare kuboriri yao eri onyare kwiranirirwa n'abanyagitari eketukuri ase mesa yito omanyagitari rochenacha ari tikigima okoro kiana bo kumanya naki na yani abakuru example naki bago chigoko bwenia asenchera ere enye kiranu kikima ekerora chikwatara asenyagitari yabo bono omwanchu murige nigo togo chiko gendera motu ase bago chigototebya inchera kigo senga ya maryoga yabo akorua baka acha wikaso mochi obosongo boigo nkiba inkinto kiba koroseri amaryoga yabo paka aika okwegu bune kaposus okwegu bune juice go sebune syrup kwanywa naro yo kwengura buna batebire yango batwerere ngaki naki akorosi goika aika asomochi obosongo amaryoga ya muna nakwa neteritangani akoru ense ya boindi ekerarure ense ya boindi aika headquarter ya ito Nairobi ekerarure Nairobi amanya koretu gaiga bosongo
amarioga yegaro siri nemiti emiti emiti nero erense se chinse chicheto chia Africa ne yende nero egotoka chinse chia baindi Asians eyende egosimeku no egotoka gabo na marioga yekera gukurwari erioga erimo naburi gukurwari no ebintu bitatu itogoteba holistic approach. Holistic community inye nenda yare gukoroma twakwere ogorienda kwanyu na bera abende ingo koromere nande no bwato bokongete bwa magoro gusege kuba eriogeri nabo bado rigokonye nsemeyo nande kwanyora bono morembe igo bono kwa weno mu obongo kwa weno mu bero bono. Okay, ntete moto ere asinjira yoboime na kiamarioga ye ina koroswa mubati iga Kenya mwatire amarioga ina koru chinse chisiko igo kuna kwa katenga Kenya antoranyora machine chokorosa amarioga yo osene mete tutabwati Everhealthy Multidynamic International ni company ekwero seria marioga e bwate chi machine chiae ekorosi ekere ya rosiri ya supply ase chinse ao ensengima igobono Africa headquarter ya Africa noere Nigeria Kenya ne headquarter ya East and Southern Africa igobono nabo bwate chi machine chiabo barosi batoretera intuntura twara uwezo okweroseri ono igomo maite mete kibago kibaburukanie asa asokorosi kwa amarioga ya paka goika inumanya nyora ga Kenya ekero kurigereri eriogorinde ryonsi ndirikiri composition yeminity egento kerike gutumika korosi igo nabo kogesoma nando okorere research o understand eriogeri ninki na kiribwate for example nabonko rusio mfano ntobwate bune eriogorio komenta bagaka chinguru chokobana chiombe chinguru chege sacha eriogeri ndiriko bariogo rimo erikoba mariogo abere atatu alafu arosiri nemete ao kwa sababu ekero mugaka ko buru chinguru akoba achandegete nebinto ao tarigento kemoge ko bagichandegete bonekera kwegwe riogeri paka babeke omote ogokonye hormone omusacha ekoroku testosterone nande babeke omote gete nande ogokonya erection transmitter nande babeke omotonde ogokonya osibie nchereri yo guitera amachi nande babeka omotonde ogokonya komomenta chinguru chiomubiri kwarorire igomba riko beka motomo ebakobeka emete yawo nande kero kwegwe chuberi emete yonsi pieri kirigabu inye ko kwenyara nabo kore research nyingi o understand igo nemete mokuburukania igo mwancho morigera na ogendete kwigwera n'abanyagitari bagasene go twerera nina kibakuru bugweni bwabo kurasinya gitari ya Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic ejo gotoka somo chobo songo nigo iwe twako hendete go tutingaki ngaki bakorwa obugwenya na kiamarioga abo akorosiwa oika aburukaniwa paka acha gokonya omwana inchi gusacha gokonya amenye be county ya Kisii una batu manyire nga abanyagita abose machine chokorosi mbabwati amarioga lakini bakurusi amarioga aba akurwase chinse chaisiko igo mwancho murigeria auno bose mtuka sene konyora koruga igasegeta sene Ndizi TV obwansu bo mugusi asito gasene go semania na kito bwente ko erenda na amarwire gose na kitu konyora obugwenia asa amarwire ari atonyorire okera konyora bulitari burwire ndete yo gwancho nyora burwire konyora yani ge batima yabo gochiraiga lakini rende nchene to gosemania osira gototeye ngaki nchira kitu ko erenda tigaba batotebye ase enyagitari yabo Madam Nora nkuru more gotatiga okorwa mariogo yechi mariogo yo konywa chintetere na yoko aka aso mubiri nkuru more nonye nase
obo semi obo yani ebirenge yani tabi muntu nabwate stress na kimo kumukonya ase nyagitari ino biamono aseriswali ririgia ase nyagitari yaito ya busongo kando no kwena na mariogo kwena na tore advice asa abantu na kibagwenerete komenya tubwate gendo tukuruka health talk yekero gwachira se clinic yaito ya busongo ngo benefit yole ngo kwega ritora no style yotakire kuragira uragire buno muntu omanyete na kiatakire kuragira erinde eri afya yaye ebendonge ane no maita se chinga kiechitomenyate abantu abangi nigo barwarite na magoso konyora abantu bagokora igo bakuri chindagira enchera etatakeirie igoboneka rwachira senya gitari yaito ya busongo be rest assured ninga ngo kwatore advice yetakeire erinde ryumanye na kyokomanya erinde ryotware yafya eyeregia okay mwancho murigereria buno uko igwerere nga nigo bakorupaka obosemia inga kyobwente koragira nchindagira njira mogote mureiro kote mureiro chire ndagira kimo mungomorikira muri chindagira abantu kunyu engakiria konywa mariogo gose amariogo ina bakuburukana na ndagira ndi yonsi kwanza mariogo ito nkuburuka nare ni ndagira ndi yonsi namba 2 ngochiana nare ni ndagira ndi yonsi alafu number 2 machine rinora teba eko gopima nkorokiere no ekere vitamin gete omubiri obirense igobonekera gupimira rore vitamin gete mbiro obirense abago kurikira mariogari nendagiriri utakeri kori egero boost vitamin bira nebiya igobone test yeri nerego toa omwelekeo wendagiriri torakurikire no exercise ngo kwegeri tore gokora exercise erio bonite gokora kiremambi na maragoba no kugutakana boto kora to gukore gitindi yo macho morigereria kabata yale ochukora kimwambinto isa zikimo gokora ukominyoka oseno otuma umete bisa zinebingi okay ekero kuboke mambi mwao so menyete etirisa nero ego so yembeo kubwichinde chons egente gitanganya obonete gwatire na setirisa eyu kwaigura ande kwaigura chitirisa chinde nyumba kwangu sembeo kwangu sake ande gwatigerera gatano ndonyara gukora igo hena bogo torokia okunusaiga kwarora nakiri exercise yekekero kugikora alafu waka chinko bichao pa gatano exercise yeye ekogokonya ko build lung capacity kogokonya chilangs chimbaruchiao gutwara chinguru amaroire naro tokonyora esaurie breathing style yokweyana egotoretera maroire ande kero gokora igo ogokonya chimbaruchiao chatwara chinguru alafu kero gwaka chinko biechiboko amagoka yao gaiga chi organ chiao chons chi nerves no chire gaiga igobonekero gwaka chinko biechigo ogo chichangamsha ogochangamsha nkoro gwachangamsha heart ogwachangamsha chinseme chichaimi chio mubiro ito ogochangamka gwatwara chinguru kogokora exercise yeyu une yokweyana kwanyu na mache are warm kwanyu amache are warm ebirasi bine no bitano kwa manyabono kuchake suguri yawo yokwibanga osoko gende gasi nande engakiende noroche kurumaiga gaiga sebibera bigotoka nabo ogwakororo nagaiga ngotwara tore bibera gwakororo gatano gwake bibera igaiga ebibera mbintuki ebibera ne lymph nodes igari no bochabo bogocha bwabera nabo gwaka gatano wake ne chinko bichao onywa mache ogende erine exercise eri raisi sana nande borere abantu bari babwate obokongu bw'omugongo nabo korare rokoboko totebe no korarerete okonoko bokokobe orarerete oramboro kogorokomo okondoringe kere kwaringire
okoramborete ogokungusa kwangusa obokong'o obo bomogongo kurunsa iga obokwera okorego kera rituko obokwera omwancho murigera igo bagotumanyanga yani ne bagotatika kwana na amachinta tere amana mario kwa yechi syrup nigo bagokwa obose mina kiwente kwere ndakiwente kumanya buya asa masoezi eri wetanga kurwase amaroire ande kera ngo so sensemo ya omutanda wa sensemo ya Facebook koligeria abari babwate amario gondoje Joseph Mokogoti niga agoteba akubori abwate riborio ngotarira more chinsemo ao chiagusi gose no more ase chiapisi chino oka ngotara tore chinsemo chiagusi stoko gende field work muna bono rero ngotoka tore Nyabururu omotienyo gocha tare 6 ngotoka tore Sony Sugar Company tare 6 paka tare 10 no togocha gotoka Sony Sugar Company no tokogenda tokore field work yaito na Thursday gotoka tore Nyabururu ase kanisa Thursday gose tukerimo gose rio kamo bangete wiki enero tobangete gotoka Nyabururu lakini kere wiki kero motienyi gotwara tore field work kogenda tore no se chichiro chikanisa ao chi company etore kerase tore very tore flexible go mogo tara korwa senseme muguchi aseye omwancho murigera ningo ngendrete gosoma chi SMS guse chi uchumbe chiri kwabere kugotuma igogendera gotuma iri nyare gochibwatuka asembe nyare kubaburi ari bori ryao bali igaigo Commander Dennis Mudabari ngata watching live from Turkey Nikondani Duke Machini out good morning watching from Mombasa asante sana Walter Rioba out tune in from Embakasi Nairobi Yuni yule mmoja out following from Kisii asante sana omwancho murigera igende gotuma SMS yao elio otinyale go soma asenchera engi yasa gotonyora se ensema ya Facebook ase Ndizi TV News Digital abayigo ase enamba yao ile se screen otome eli borio liao to sa sensema ya SMS ndochenga enchenjon oya aligetenga enchenjon mbwate eliogo lioko wenyachi imobwate eliogo lioko wenyachi nguru cyo bosacha etoteyo toimoirorere na ya ara nyare kubwatabia na tebete chinguru chioko bosacha echikoretu nechi sababu chinyingi sana kere chikogenda insi sababu yemwe na teba testosterone ne hormone eriego konya basacha batware yamu yoko beno musubati ekere kogenda inse ekogenda inse ya 3 nabo monta gutwara obokongo ntobwateri ogo twatebe yende nekero erection transmitter echiete inse nero pia nawe koretu ne nobokongo bonde au bomubiri machine eri ekere togo kopima kuorokieri bone kere twarure koko pima gari bono nkoko banga tore ne ryogo ryao ne ryogo eri richinguru chobusacha ekero okonyu eri gokoro bokongo borio bwate tori konya konyu sayote una gwacha akakonyu okonyu edos echi wikibere osomutenyo mogima kubwate kani ne result yao alafu kere kwanyure kwaira nabuya kwaira nabuna kwaringi ejina ritobwate rigia sana ntobwate okay omwancho murigereria ndenge kwanyorire ri chiburi awasenchira ayabene ribori riane egoseri bori umurigereria asensemo SMS rigochira Madam Nora akubori ngaki wanapatikana wapi mjini Kisii na namba yao watupe ni James akubori ngai mogotoka beto irorera enseme na boige inamba onyale kubwatuka Bia mono igotogotoka Bosongo asamaga cha Family Bank second floor room number 07A obisiria itune bwate namba yesimi enamba ito yesimi gere 0797886692 ngirorere asengencho ya benefit yo monto lenge kolika
0797886692 einere namba yaito ya EOBC. Bono nko gani oirorere nambe yu ngora yani otonyira bwango ekyagera amorigere yani gasene kurige gitabu ne karamu konyerika. Okay, ngirorere nande igotogotoka samaga cha Family Bank, second floor, room number 07A. Enamba ito yesimigere 0797 88 sorry, wacha nirudie 0797 886692. Ngirorere nande 0797 886692. Einere namba ugutwa kerekero gwikire nona samaga charia Family Bank guse wasire tumatinga yoko genda guchi biyo twakere nambe yekero gwikire linde litonyare ko batoko kobokonyi. Okay, omwancho murirere muna kwaigure nigo namba yabo yesimigere 0797886692. Yori bono obakere erindo nyare kuboria obiribori rinde obwate kolengana na kwigweta somubiro ngosuka motwe. Good morning Dori kana wageni mwakwaniwe. Wanasema eti watoto wenye hawashiki shule kuna dawa. Nami naamini akili ni Mungu huwapa watoto. Hebu nieleze, halafu consultation fee ni how much? Beti kurukia mwasi. Yo beti kurukia mwasi akubori nga abana bali batali ko ose batali chiseme chitali gweta mubate iryogo nandi mumote. Ningwanjira nande nere buna esemi Nyasaye ukuru. Lakini ntobwate omuntu oragere esemi yawe hendense. Gose amazingira ne asomenyete totebe. Omwana oyo nabarabe amenyete no muntu. Gose no abana bandi bari yakubera nabarawe school. Abora nyore pengine nabo bagotema ko babuna bari bakomuchande nchiragete. Omwana oyo twara self esteem yagenda inse. Ekerare igo nabago chaka kuiba kwa sababu abwate stress gete. Omwana nabago twara stress gete eretiri no muntu. Bono eriogorire kere tokomoa number 1 eriko mokonya gotuli gokirio bongo bwae. Kereria mukiririo obongo over calm. Igo bono mwana uri onyara korengerera bia ine ntangani. Ya kabere omubero ito bwensipi notakeri calcium ekeungo kya kero mubere ngetakeri calcium. Bono eriogorire pato gutwara rire calcium egokonya obongo bw'omuntu. Halafu chi cells chio mubero ito mubero mwanya bantu orose iri chi cells. Chi cells yechige ntongero tokoroka wear and tear. Nkobune kachire ngoite kachire. Eriogoririe kero korinyu eri komenta chi cell chiao chio mubere chinguru. Chiamenta mpaka obongo chi cells chio bongo chinguru. Eshoki eriaru. Ebono. Okay. Ndenge beti korukia mwasi kwa nyorire ko kwa nyorari chibu korwa ase libori eryo nabo igona bori naki igoro owaka na kwenu ngaki molense. Asante pole. Ekerogo chagari Family Bank. Kwanza uko make sure ebana ya itonto begete isikabu ekoroku Everhealthy. Nabora nyore ebana yenge. Tomaiti chi clinic ne chinyenge. Uko make sure ebana ya Everhealthy nero kwa uko kwarora Kisii brancheri kirina marikama bariri. Kogo swagari nora nero kobera mutugabo abo komorora. Kere gwasoire inye gotagete gopimu naritoko gwakani siringi 1000 eyue go tenenera mpaka consultation mpaka keregento. Lakini nye tuno koboreri ntori go charge kende abo go chayo boreri togokonye nye go kogoreri ogo ogore nye go chikwebanga obemboyo. Okay, asante. Kegima sokobeka lijiburi asinchira ya bene. Nora, mo ligere naro kubolinga ki hai Ndizi TV niko na mtoto wa 5 months. Tangu azaliwa akona shida ya kungorota, anakaa amefungana kama mwenye akona homa na hakuna shida. Shida ni nini? Akuburi muchando nuru mwana ya korwa amonyorete na ande bwate mitinye 5 niga akogona.
akogana muno muntu ori ogosiekana na nde buno yo gwateri kuba muchano n'urori kobwatiere abane kero bakwiburu nkonyorori bakwiburu na obokungu obonge mbaro konyora bakwiburu bataikeretie amadini amaronge gusekera omuntu arenge n'omusigo tachinaria gose atwara amadini getata kire rinde ri omwana uri anyare ko baform doronge asenda akinde kero yanyare kaniro omuntu anyorire omwana obwato obokungu obo igoneta kire kwanza turapima tumanyo omwana akora pimure ndo tumanyo where the problem is kurwa burende buri nyagitari yaito ya bosongo kuna twateba gose kuna twika gukwana ntobwate advising ya turakoe igao oyoborire swali eriga karibu ase clinic yaito ya bosongo ntobwate obokonya mariogo naro aitora kwerinde byo mwana oyo anyare kuyana ase state ere normal amariogo tubwate na Ayurveda ntete ko kumanya barigereria to trust our products amarioga yana marioga gokorega asi ntuna bantu twanyarire ko batogudumia abantu batari bake ko rutocha se bosongo ko rutocha bosongo twabere togudumia chi cases chi nyinge nande ntubwato borori we have several testimonies ne libono tutare kunyara kubalenta aga chi testimonies tubwate ne chi nyinge amarioga Ayurveda igare meant for cure igo oyoborire swali erio mbiamono karibu sana ntubwato bokonyi bwao na bogo tutarira se clinic kya bosonge rinde bitonyare gosemani amange okay nora atara chwika se ase chobisi cheino inshi ako atete kumanya inshida ki oyo ene shida bwate gose ne gento amonda kubira na kirokyo okay omaite okongorota okongona okogona kole kore tukore na chi factor chi nyingi no sleeping position ngakia ko mobe korara omaite no sleeping position na be ko gero ngorote enchera nero ko be ko mwana orara arange toko advice abantu banara kurarero ko boko kwa right wokorio okuda ko boko kuya kurarira egere enkoro yawe yakamanyinga bia yaikera chi organ chichinde lakito tebra kugocha se clinic eton koko atore chi advice chichionsi ne buno bwene takomenya so rigereri pia buno kwariri omwana tuchakere gabu buno ko mwariri na buna moko musibi kere moko musibi nabo mukorigereri ko musibi more serumu bwate riberera na bera abe pia maybe omwana ne allergy to abwate alafu ko mwariri rigereri nabo mukoriye sponge aga pilo nkaro karika bana kororo nabo ko mubekera aimo kio motui ora sinini ora mo observe orore buna agocha kugenderera inyeta go improve morete se clinic to moche na ugo siekana ukolende kora kukwege kubana kyo ara ko matebya lakini atebera ugo siekana gekuba nabo ugo siekana nabo kora bene allergy osobo kendu lakini tintete go kwana burimo ndagete tomorete gari tomoche kichi lungs chiaenga kichiri tomanye ko mo advice to bwata maguta actually amaguta okobeka samacha bwata kaberera omwana omontonyo yaigora chi lungs chiao okay asante kegimari swali eri ndio mwancho moligeria wakago tuma hello Ndizi TV ni Cynthia hao madaktari wako na dawa ya kidneys Nora mubwate ama ryoka kubweni chi kidneys bia mona seri swali digia ntobwata mariogo akubweni kidneys any kidney issue ntobwata mariogo aranyare koba bako handle chi cases chingechu either bwate kidney stones any issue pertaining na chi kidney chiao ntobwata mariogo ase enyagitari yaito ya bosongo igo omwanchi omurigereri buna nateba enambeli esimitwarwa nero gwaka irinde ryo totarere kurwabu nabo tokonyara gogosemia na kirendo uranyare kwa gokonyoro bokonya se condition ye kidney okay asante kegimo mwancho omurigereri no ekahaweye badongo konyere kidneys okay pero konyenyu okubekerandere ronyu ototebi buno gochakoigu ngokonyere kidney no amache ari yakobera omubiri togoteba egere diuretic emineti ekorusi amache omubiri
amache na bagutuka sama iso sama guru senkoro amachari asungo kenkoro y'omuntu ikahawe ikoro kukada monti einere gasiae na koresana no chialsas ngokorere. Okay. Asante kigimo mwancho murigeria mangana maya kweli kurwa sabanya gitari ba Everhealthy Multidynamic clinic ni gobono bagotumanya ngaki bakorwari gusina kibakuru bugeni babo nabo igo ngai baberete ni gobatse ngabaro asomo chubo songo igotara gocha asomo chubo songo tugukorra sense media yechisemesi nere ni Vicky Young City Boy watching live kutoka Kisii Town. Asante sana Vicky Young ribori nderia achire iga oinere jone akoboria naki Nora ribori rigo cha sore nga ngotoka morekera rituko paka chi weekend abagobori tigo ngotoka morekera rituko oinere jone mbia muno ase nyagitari area ito igotogo operate korwa Monday mpaka Saturday chinsa koru saa 2 mpaka saa 12 chamurogwa no konyora turase clinic igo from Monday to Saturday no turasali na bogu tutalira from saa 2 mpaka saa 12 za jioni. Asante kigema omwanju muri ndengi kwa manyirenga nigo bagotoka korwa wateba koru Jumatatu woika baka Jumamosi iko tukoria Jumapili muri kwigora itukoria Jumapili to basako genda se enyagitari eyo tibari gochi batokororo tugo tigeraga abo mwanju mo togenda sense moyo motimo komoke tokoirana ndo chenga amba bwate batete gotoroseria agachae gendo chemambi ya lero nga lero ensakiani gotokare kwaiwa agachae nabageni baitukura sinyagitari eyo agachae gutochukomanyugo mono ngo setochukoro kimwana kigakoro sigu gocha nabo igo batweresere obuya bwechae bagochikotoa ase mambi iyabona igo mwancho muri gato basagosuka to basako genda are igo omolo gwensa kibono nari obwatirense asense mo area eyobo ogose afya yeito nigo omolo gwensa kia okobekire bono bana ari ogochikokoro kingaki inki ninki wante ko kolia ninki wante ko tumeka ninki wante no koraro igwetu nago tinga kwarare ko bako goseno ko bako gokorio edio enkor yao ya kabuya manyinga kabuya nabo igo amarwira aria arasa mibirito na kiba kunya bwenya igo tikatenda somotimo komoke kendrego tuma SMS yao asenjira ya bene ensemo ya Facebook tonyole buna Ndizi TV News Digital nabo igo asense media ya YouTube tonyole buna Ndizi TV News nabo ase screen yao enambanere egoncho kana naro omwancho muri atema ko toma SMS yao eri onyare ko tomanya riboriki obwate korengana nabanyagitari abana kiwa ona kwigwete bakobeki ngana nero taigubuya bakobeki buya nabo igo mutumanya mbirengera likyo bwate ngayoberete ase omuro bwensakia emambe yabono tikato nyole omutimo komoke edinto kwirana tonyale kumanya naki amachani anya akorosia gosembu yakia bwata ase omubiri bweto omwachurire to basagosuka Ndizi TV nabo obwansu obwo mu Gusii. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Yani obukwano kutokwana gaige nkora ya nepe igwete bia amanyinga komnyoka buya eke muntu nerega kamurito musacha gapo Lakini ngwara gontebira kimugati nikiona kwa mbele chimbuti kwako ndo nimefika tao na kuja hivyo sasa utata ngo nendo kukwana nereba ka watchinje ko chibiswaye corona kunyara kukubasana borobwana koraso abere nyumba wegeka nsinyire ngangi kwale goko yaega kimugati ntunari gosibira na umusibati buna ichokondo lya magiga igako nguro musacha lakini lero na wote orumia ngena nyenyewa nyabeta
October Fest, Boda Boda Express Counter, chiduka cha Uhuru Superstores Limited, niguchire no mukoko gukorentera Boda Boda Express Counter, yerengia bwanko na bwige kuruwa bukori ubuya uchiasi chi customer chabo. Bono, onyaje no mogendio Boda Boda, gendia pigipi yao wikase chiduka cha Uhuru Superstores, asomo tinyo yu ikumi, uchakireta lichayemo, wikajita licheme rongeta tuneyemo, yugure kende gionsi, weterasi counter, na konyore biewa au biebusa, na buigo reflector jacket rebranded. Genda wikasiduka ya JM Towers, Boda Boda Express Counter. Oveye, nigera horo, wikesto kiroro ya halire. Terms and conditions apply. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices. Uyu money back. Karibu nyumbani. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV. Vono, na bukura yubuncholia bwao. Ase television ya Ndizi TV. Chinka kichindi chonsi. Elio wikere. Abaligereria kurochi county sana na ibire. Echuchira sorogo nkorwa Nyanza. Na boigo Rift Valley. Akesimi. Ase namba. Enoti sana na ibire. Inya isato. Isano nemo ibire. Isato. Isano na isato. Isano na ibire. Eyemo. Elio togo ikere. Ugose. Otutarire. Ase chia bisi chito. Echuchira se nyumba ya Brighton Apartment. Ejire busyo wechiro ya Embassy. Ekeroko gende nyakoe. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchireni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance buya nigoba kurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bale A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bale omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamuna Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresimi asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime kwikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yao nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurentera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turinikirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ekerole asumu chibuogembo nichisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, nature gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano ibere isano niseto isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na iseto ibere maragatato eyemo isano na iseto isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mbiya mono kegema omwancho molire bwita seni kya Ndizi TV obone bwo bwansu bwo mugusi asoko gendera gototengera asema mbiya lero imeyo mu rwensakia eyumuro okokolentera obosemi okumanyana boigo okwa omoyo ase kerali tuko mwancho molire bana nakumanya bwatangani inyuma turanda omutimo komake una ese studio yitu ndobwata abagani bakurwanya gitari ya Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic jugo tokasomo chubosongo na ase obasemi barule wocha twamanyi guna kito bantoko gwetanga ko rugose ano na masama soezi ase to bantu gwetanga na marwirande na boigo ase MS tondo che mbabwata maya Madam Gladys ruchenga lero ati tatoro seti enti muboli bonongo chiko mwali baga ko baye eyebiro gendera gotobwatia sense media Facebook asho tomera ujumbe yao na Ndizi TV News Digital na boigo YouTube na Ndizi TV News na boigo ase screen yao namba aira ase screen yao totomere ujumbe otote na kio birengera likyo bwate na kio bwante konyora obokonye boigo erinde banyalo kwa ase keiga bakuiranira ase kikiga bara ase studio oigo gotasali chinga kichintambe yatogenda ase Madam Gladys atwerere na ki yiga na kitokorosia na boigo anyale gotoroseria ose anyale koyo mwabato konye korosia yiga Madam Gladys ndo chingano bwate ekulukunganero instant cardamom tea toirera ngwigoro ya cardamom tea. Cardamom tea teri chai busaigo kero konyuna boko bwansu we chai ne bwata mabere masinini ne bwata gasukari gasinini lakini ekorosi omubiru cardamom tea ekokora manyingao atarabia inya manyingao kabwata maguta cardamom tea nkorusiere inye ko bimbete enkoro amache ariako cha bimba enkoro no kidney problems cardamom tea ngokoreri gasi yonsi cardamom tea nye kore saini onyu chidage kaisano chioka okore sana kwa eri okay nyene chi ulcers onyu
amang'ana yue gakwera igo bono korosia afya yao nande kwa enjoy kwa igubia kero kunyenyu nande tori gwechanda okuya macha mororo unabona ya tobwate obutore nora tigango nora toro king'aki echai yekoroswa igwete chai tiri kobe kunonya skari ndengi bono tocho totie kukorana na skari kyagereye kadamo nigo ebwate kirege nto nago teba nora toro kingona kitogo chikoroski chai yega ya kadamo. Okay, omwancho morigereria muna toro chenga nora gase ni gotoroserie echai enero ya cardamom tea yo echai yo gose echai ejo gochikokonya gosibie amanyinga ase omobere oito no chenga nagase ne kobeka gari tori kopimana gechiko gose okumura tu yonsi Ukumura gasache ya kagonsia sa mache kirasi kama kuna muroche iga mache kirasi kama gasache ya kama gasache ya kagonsia kama arafu rende kwa ngige chiko kia ubya wasta uya iga baka amachani ya yorolenga abwene ile arafu rende kurwa gwekero bwa kolire igo you are good to go na kunywe chai yao ya cardamom tea. Okay, Gladys natatenga kiecha yekera kwa nyure chideke sana choka. Oko igure buya. Igokonye kubwate oburire bwechi alsabna kwana kubwate burire bonde bwensi. Oko ngamanyinga akumenya kabuya. Mbeto otoro seritinga amaene amainga ngumyo kare buya. Asomobere omwancho murire no bwansubo mogusi enero Ndizi TV mobiro umurobiro no bwensa kyane mambi yabono niko tole nabanyagitari kurwa ase enyagitari ya Everhealthy Multidynamic herbal clinic jogo tokasomo chobosongo abakurwa bakorari obuya kegima ase okogwenya amaryogo wetira samaryogo amarwire asu wetira samaryogo ije kenyeji igo mwancho morire bunoro chiganiga agasini gotorokina kitokorosi gotogo chikorosi echai yito ase chinka chito ndengino bwateti step by step no bwateti yakigima aso boimemono edonyare go chikwero sekero go chikwero selito to basako ebo beke sukari gosabe kama chani ande ayana machani abwate sukari abwate amabere echai ngiabori igongo chitori ko test twingaki echai yiga naki okuigona minus sukari nebwate bali bakunyu sukari yengerenda nakituko chikubakona ori konye sukari osori utagotumeka sukari ye onde wensi akonyo no ori obwatu burwaire bw'esukari twateba no muntu obwatu burwaire bw'esukari ekere bwa murimire kagoche clinic yaito nere first aid intangani tokomwa tokorose sachetiye twamwo omena esukari iri ira na buya no ori utagotumeka mabere bali batari batabwate bwata mabere gitari natural kento nke yo tari gotumeka erineri yoho nande chai eke kiro monta akonyo igo echai no pressure kogenda insi iko ndo bwenzi uri batimo boriri bwa amabere tari guchikotwara mu cyando okay omwancho muri gabono togo chikotema kuri ngose chai nkakiego test kusina kiwanza ntumaye ukweresa nga amaine bnaza teinga ego guikachide ikaisana iga umubero ito oyiguri biya echai yaburi echai ngiyawe mwancho moyine chai engiya kamiri echai amabere oyigwetari na amabere aya ayenga ayemboli osena ayengombe kawaida ayali nacharo nga yarwite kuru mete ombali batari kunya mabere babwate burere abo muchando bamabere nora kuna twateba marioga ya itakorosi mukurubo indi igaba indi mbabwate mite yabe kumujikobuna na mabera igobona atari mabera ali kawaida turatebenga na mabera kawaida bekangiro muno aya tari mabere buna mabera ya kawaida aya na mabere arosiri kuru asemete mukurubo indi igobono ondo rio goteba ngere gusiga kaniri tatumeka mabere to basa gutwaro goba gutumeka cardamom tea aya na mariogo arosiri kuru indi lakini asirire nden form of amabere igoro nde bwensi nabagutumeka cardamom tea okay mwancho muri kero gosiba agachai ka cardamom
Nigo kweku ebwate ebiungo ebinge no iwete cardamom. Kimo cardamom ni aseke kusi. Cardamom nkoni guchire ase chichiro cheito mbali. Nabo oyigo mwanchu muligere chai yawo ne bwate cardamom. Eyo ebwate coffee, ere coffee. Tali machani. Ere coffee ejubo igo yani okosi babuje igo kwegubuya ebwate obwansu bwa ebwabene nabo iga maene igo kwegu ase enchirere engia omwanchu muri na kwegure nakyo iweta ye chai madam echaye ye ekoba amachani ne flavor ye coffee esababu yo kobeke coffee abaindi bakweyena una coffee eko hero monto menyenga kintambe ego esa uri ya manufaa ari coffee ekoreto mubiro ekogera kwa menye myake mingi no rigereri ensengima abaindi nkomenya bari imyake mingi bari gukubwango nande nchire eri bagutwara yo konya komenya mo yaboni kero konywe chae pate kugutanga korwa sobo kumubonge eko gusibyo mubere yasibya mara na marari narakotwara obokon buri botoko chatwanyore emibiri yaitu iyo bono yagokonya tukonya kunyuri ogo sayote munini urwarite. Okay, asante kigimo mwanchu muligeria ene chae ntimu echae ngiabori igoko naboko batalera asensemo yabo songo ilyo nyale kwenyorera naye sachet yao ose akabagi kao iga box kakao iga cardamom tea eywere coffee ose kahawa nigo mwanchu muliengo chigo kogenda asensemo yende ntikana mone ko chai toranya gusiba ngora ngenda asensemo yende ena kibakuri ngakimokuriria ase amaro irari yabasubatyaro abasubati ntobanchete sana none ntuna basubati torochi igo bono ntokonyiri na Everhealthy tobwata marwaire yogotanga obokongu bwa basubati togotwara na nento bwate yokorwari ekero obokongu bwa ikire kogochera na nento bwate yoko balance chi hormone omanyete chinga kichiabono abasubati twanyorira obokongu bwa chi fibroid chi fibroid ni chinyama chiri chigocha chiamera se enyombiri omwana omonto ababuna oromu chia ichinde chiaba chinene omonto ababuna oriore morito tobwate ryoko kogera chi fibroid chiri chiaro okonyu chiasoka toriko manu okonyu chiasoka chiagwecho wachirora ntobwate ririto gochiage korora emitienyi abasubati nkoro mutore baro bakoro musan tokoroka stomach cramps intuga iga kero konywerio erio erimorioka edosi echiwiki ibere amangana yonzi erakwera aya kere togutumeka chicho ne chitishu konyora tore obo infection yobo gaiga nagari boke ga basubati mumanyete kerengo kwana tobwate erio kogokonya aya aborwairo bobokoro ku cervical cancer ogo butanga tari raisi lakini nende chinjera njiro togotebya abantu batema komenya abagaka batema komenya gere pia mba koretera abasubati kiagero mate nabo bako pia nkobogori bare papilloma virus eriogo ndiro togo advice abasubati bonsi banyu digo sibi nandi nyechi cells chiri chikoreta cancer chiakongeire umate chikomero tamanyeti eriogo ririgo ita igobona kwabo mosabisiko ande kwabo mosabimi amangana yobokongwe chi pimples kuume ngosi ntobwate eriogo ririokwego nora nabagukwana igoro yechi faida chia Ayurveda. Okay, Nora, tumanye igoro ye faida yechi cha Ayurveda. Biamono Ayurveda yebuna Ayurveda intutolega n'abantu na intutwanyarire konyora twanyorire advantage yo gutumika marioga ye igo tarina to konyara kubachi products tutara test ntutweka banyene nore ne kero murigirite amasia itoba no igabuna munyarochi kana masiara materere all this na sengencho yechi products ya Ayurveda amarioga itabo india masia kurigenta that is one benefit
ye ugutumika mariogo ya Ayurveda ogoterera buya arafu no mental health ya onko very improved ekero gutumika mariogo Ayurveda ekobera marahango konyora abantu lifestyle ya change abantu abange mari ko monitor their lifestyle abantu bamenye to mabore so careless so ekero kwanyorira opportunity yo gutumika marioga ya Ayurveda ngonya arari go boost your mental health arafu rene nanda sabantu bali babwate batagete gupunguza chi weight okonyora marioga ya Ayurveda ngo play ya role ya sana asogo konya abantu baito ko maintain your weight yere healthy ono konyora umuntu abantu abange bakuri chindagira baba overweight kwanyora weight nyinga ya chire bosena so amonto ekero weight ya engire chinavu chiao abwere una arthritis yabo take advantage lakini baone kero gwatumikira marioga ya Ayurveda konyarore ko bagokonyora several health benefits arafu lende nande ekero kunyatumika for example whatever they are meant for cure marioga yatari to batisha immediately gwatumikira marioga yaito in fact the 4th day of use of our products omuntu ngo cyakure konyora ubonjoro niko ibole nga mainaro umubero one nanyorire etofauti abantu baminto kimuranche ki products ejitu valenteire ne chi products chire trusted in India 80% of Indians bono ibo bagotumeka mariogo ya Ayurveda 80% ibo that means there is power in Ayurveda twamwire ko baletera India inka ibo karibu sana bosongo there's no need of you guys bono go create chi WhatsApp groups nga to bachangere erinde limwende India ekero twamwire ko baletera India nka karibu sana bosongo ngengiro rembo songo tole Family Bank 2nd floor room number 07A biamono alafu abaga kabonsi nyora lilikuwa rengo mokekero goitera amache gare gwakare amacha yu achakire gwaka maega ngora ntobwate ryogo ryogo sibi e urinary pathway kwere kwanyure amacha ria chaka gosoka buya alafu abangina pia ntobwate ryogo riko nyori menopause osegwa chaka konyora riberera riri gocha engaki ya menopause ntobwate ryogo riri gokonya gukanya nande no ekere riberera richietense tomate family planning nero nkora chandira basubati ntogotiga bagaka bagenda isiko tobwate ryogo riko gokora obe active ogokero mugako omutinyo mugima nando yonde karibu sana. Asante kegima mwanchu murigeria asengenjo yebiro nigo mwaereirwe ingaki mobwante kwerenda na bayigona kibobwante konyora bwenya kurwa senya gitari ya Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic ebiye gotoka se omochi obosongo gokorera asense meyiga mwanchu murigeria tikangenda se asense meri yechi semese mwanchu murigeria gokorera nara ukubolia liburiti ya buri nera sintia kubolinga kingo tumoka mwade chikadi asenchira ya kwangu ya ntoro tumeka chikadi ndoransa gutumeka chikadi gaseba ono ntoro tumeka kadi indenge mwancho murigeria inera sintia kwanyorire eri chibunga mbali gutumeka chikadi che obugwenya ase egekeiga umubwate meroberi ngose mubete meroberi yo gutumeka tobwate meroberi yo guchaka kwenye tumeka in future yakore ingakiyira iki ntonyale ko batoko ba update asante kigimo mwancho murigeria so kobana intwe goika ase egekeiga ase ogokorera asense yiga gosa aso gukorera igoro yo morobirio obwensakia nane nase asege kikika kya twali kumanyana igoro ya Everhealthy Multidynamic Clinic Herbal Clinic tikango batwe engana yabo yo mwerio nabo batu irorere namberi batwa asojore obekire TV ya eboniga asege kakya bangu tobwate our social media handles ntore on Facebook as Everhealthy Multidynamic International Kisii naboko genda Facebook wali ntobwate page ekorokubo ntole se TikTok na ntobwate account igali ekoroku Everhealthy Multidynamic International Kisii all social media platforms igogo search Everhealthy Multidynamic International Kisii branch enamba ito yesimigere 0797886692 ngirolere nande enamba ito yesimigere 0797886692
92 inere namba urabe gugutwa kerekero gwikire ande gusembo songoro mogeni gwasirire utamenyeti nona samaga cha family bankiale mbuya gwatwa kiresimi ekogeranto bwate team erache gugupiki andonsi asoberete ase ime ya bosongo. You go feel free to call the number anytime. Notore at your service. Mbia mono sana. Asante. Kigima oinere na ora kuru asenya gitari ya Everhealthy Herbal Clinic. Amangana ya oyo mwerio Madam Gladys. Kwanza kabisa, asante sana soho totegerera na koba sesho yaito. Aino monto muhimu sana. Twagukaribisire sana. Kisii branch. Everhealthy Multidynamic International rirongoria kabiri umoja building asivingi ya family bank igotoka oichega abu room 07A origi Everhealthy Dorcas kwa nyure cardamom tea ngaki kwa igure na igure buya kigima maene buna mwateba ne chai ingia ne bwata gaskari ne bwate amachan e coffee ne bwate yani ne bwate cardamom ne chai ingia ya kigima ego mancho morigeria ne chai entingo kabisa ase chai twaro sadigu na Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic asengana ya omoni ngukorera kwa ringi bono ego ninchu twagukaribisire sana tobase ko chandika no burwaire bwao bonde bwensi neba no musanio neba ne chirani yao ninchu toko nyara kogosa bokonyi bwao. Asante. Okay, asante kimo mwancho muriambi yamana soko bana intwe ose omoro gwensa kyana se aise gikikiga tori kumanyania na gosemania igoro oyobo acheni bwito kusigoro ya afya yeito ningo twaringenera abageni korwa asense media Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic eyo gotoka ase omocho obosongo watebambi yamana asoko gendera kwa bana intu ase egeka kwa bagusi chida ikagose chinsa cha tonyorire ngoko bategatiga tumirane abo ankyo ase omorobwensa kya guchakira chinsa 12 gwika chinsa seto umwanchu mulezo basogosuka to basako genda atambe gendera kubwatia omirobirio ya Ndizi TV yo kwareganetie ama ya mangi ase litukoria rero tosuka umwanchu muligere agenda koligereria twara oboligerio buya ime ya Ndizi TV niko twari ngena bagani kurwa se nyagitari ya herbal ya Everhealthy Multidynamic Herbal Clinic eyo gotoka ime yo mucho songo twaro boligerio buya editor ya Dorcas Kemuma. Asante.